Governu liuhusi ekipa konjunta ne'ebé lidera husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, iha fulan hirak liubá, halo despeju administrativu ba komunidade iha eis merkadu Bidau Senggol, Kuluhun to'o Becora, ho objetivu atu organiza no dezenvolve kapitál Dili sai di'ak liután. Husi despeju administrativu ne'e, governu halo alargamentu estrada husi ponte B.J. Habibie to'o Becora, maibé to'o agora komunidade ne'ebé sai vítima ba projetu alargamentu estrada ne'e, to'o agora balun seidauk hetan indemnizasaun, maske projetu alargamentu estrada ne'e besik hotu ona. Xefe Suku Kuluhun, Deusdado Martins hateten, komunidade uma-kain 51 ne'ebé sai vítima ba projetu alargamentu estrada husi ponte Kuluhun to'o Fatuahi ne'e, to'o agora seidauk hetan pagamentu husi governu. Ha'u bele hatete katak iha ne'e 51 xefe de família foin maka ema na'in-neen foin hetan sira-nia direitu hanesan ita dehan katak indemnizasaun ou ganti rugi. Maibé hanesan xefe suku, hanesan mós líder komunitária, ami tenta nafatin ho ekipa MOP ou Obras Públikas, maibé sira-nia promesa katak dehan tempu badak. Mas tempu badak la hatene bainhira tan. Tempu ne'e mak hanesan ne'e. Maibé hanesan líder komunitária ami fó nafatin rekomendasaun nian hakarak ka Sua Exelénsia Ministru Obras Públikas ho sekretáriu sira bele karik aselera pagamentu ona ba ita-nia sidadaun sira tanba sira presiza duni osan. Tanba dadeer, meiudia sira sempre hakbesik an mai nafatin líder komunitária hanesan xefe suku, hanesan xefe aldeia, ami prontu para atu hatán nafatin ba sira, ho liafuan katak dehan ita-boot sira hein de'it tempu badak. Maibé sira-nia perguntas mai mak ne'e, liurai sira, tempu badak ne'e bainhira, ami hakarak hatene. Tanba ne'e mak ami fó nafatin. Liuhusi telemóvel, bá nafatin ita-nia ekipa Obras Públikas katak dehan ami presiza urjente karik bele halo pagamentu ba 51 xefe de família ne'ebé ke afetadu alargamentu estrada públika ida-ne'e. Autoridade lokál ne'e hatutan husu governu atu halo pagamentu ba komunidade afetadu sira, tanba maioria kompleta ona dokumentus no submete ona ba ministériu relevante. Bainhira kuandu ekipa tékniku ne'e tun iha terrenu, sira hatete katak dokumentus ikus para atu kompleta ne'e mak hanesan sira-nia konta bankária. Mas até agora konta bankária buat hotu-hotu submete hotu ona. Mas la hatene mós prosesu ne'e mak kala hanesan ne'e karik, tanba buat ida osan, hakarak ka lakohi, tenke hanesan ne'e. Para osan ne'e mai karik mós mundu ne'e ba iha mai ida ne'ebá. Maibé ha'u espera nafatin, ha'u rekomenda fó ha'u-nia mensajen nafatin ba MOP ba, se bele karik aselera tiha estrada públika nian, husi ponte Kuluhun ba to'o iha ponte Maufelu ninian, para ita-nia sidadaun sira bele hetan tiha sira-nia direitu, depois ita hodi haree fali iha alargamentu seluk-seluk, ou iha estrada foun sira ne'ebé seluk-seluk para ita-nia sidadaun sira liuhusi ibun ba ibun, para ita-nia sidadaun, ita-nia komunidade sira mós bele koopera ho di'ak. Komunidade aldeia tolu ne'ebé afetadu ba projetu alargamentu estrada iha suku Kuluhun mak hanesan aldeia Tokobaru Segundu, Funu Hotu no Loilaku. Lúcio Correia, GMN.